Jaipu a jainang ke no. Meke o ngepu ma ngepu a. Ngan bang ngan, hapo chi chi. Mi khoi lam mang ma lam ha do. O lam mang ha do ya. Hola ham ni me ngong ngo boi. Kani nok ke sa pa. Nei hap bap bang kan ba ji. Ang ngan tong ma. Sup. Ku sa wa. Yang lang ngan na ji. Ai, pi pun tingong ting ne ham tong am ting su. Ai, ma tim lo ying bu. Ai, ma tim lo ying bu. Long ko mi ngai kho. Mai sa lo kam de lo bok si. Wan mong mai sa lo ko no ngan ya. Ken ken da tu ne ha bap bang ka mo e. Ai ti sup khoi long tu no. Ai sup lam bu da. Wang ba li lang ai chu chi ye le bo. Wang chan hong ai yi ge ni. Wang chan lu kan kan nu ma. So diu jang hong ai yi le ke na pe bu. Pe bu. Nang hen nang ni ka wa ru bu. Nang ka kom mai ba wa ku bu. Nang mük pa hei mai bu yang o. Ai bong ka ga bong ka. Nang ok kam tu ta sing sok pa nang. Ma ma ki yen ai ai ke nai. Ayo ke nai, ayo ke nai. Kong kam nang ma. Mai nang yu. Iman bura hoile bi sabi, suku tu eneka bhal ase. Aru etu khan bona bi tai pare. Ajikali tu hoile suku biya hoi kene chusma lagai kene eneka he pura eneka dikhi ase. To sabi tu iman bura hoa pasot te bi eneka bonai bole para tu ekdam asurit kotha ase de. Sabi. Apa? Nanga wangbe hangsin melak si. Ban it lok la. Apa bali ban phayang nga. Ita mi ko. Ka phai ben ni. Khung ngai ita mi. Oh. Mi kha wang ho bu sa wang ka phai yu ba yang bai. Yo ngam wang jo ai ta jo ba yin bun ngam wang jo ai ta. Kho phai nyai bu yang no. Oh, ai yang. Ai yang. Pha ba kho phai nai. Tai laga sal tu hoile 100 par hoi kena ase koise. Aru eneka bonai bole para tu sabi tu 100 par hoa pasot te bi eneka suku tu eneka bhal ase. Aru eneka bonai bole para tu ekdam khushi khobor ase de sabi. Sabi tu iman bura hoa pasot te bi eneka bonai bole para tu. Choi ma man, choi ma man de. Chong ma man do, man do. Parise de, bhal ase, bhal ase, bhal ase. Sabi. So ke ma ma de so wu ma man. A king yan tu wa ji li. Parise de. Iman bhal ase. Tai pani rakhi kene suku ke bhijai bhijai kene eneka bonai ase. Bye bye, imane dekhabo, dekhai dise. Aro bi next video te log pabo de. Sa manu khan, bye bye.